ave o Tulafono ae aumai faasalalau faapea, faalauaitele. O i ua matua sasi ai le faautautaga tatau. O le a sau e pisa mai i tatou faamasinoga, ae se i alu ia latou foi faamasinoga la le piopio na fai. Ia, e toe faatalofa atu i le faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le aso. O se faaopoopoga lenei o le polokalame tulituliloa a le 2AP ma le Taitai o le Malo le Afioga i le Alii Palemia, ia aua lava le tele o nisi o mataupu e ao ona faamanino, ia ma silafia e lo tatou atunuu a o tatou i ai i nei vaitau faigata. Faatalofa atu i lau Afioga i le Alii Palemia, malo le soifua manuia, malo foi le onosai i tiute o lenei aso. Ia, faatalofa atu foi i le i le tou polokalame. O lea ua tou toe asiasi mai e faafesili mai i se iuga foi sa fai nei i le fono a le Kapeneta. E leai lava nisi mea fou. Sa faatalatalanoa faalauaitele lava le tulaga o lo o i ai nei le tatou atunuu, pe i ai nisi suiga fou o lo o faamalumalu mai. Ia peitai o lo o i ai le faamoemoe e toe tilotilo i isi vaega i le vaiaso fou aemaise ia le tulaga pe ono toe fai ni fetuunaiga ona o le aso Toonai. O le aso Lua lena Me i le vaiaso fou e toe e faauma ai le i le poloaiga lea o lo o faagasolo nei. O lona uiga la e tatau ona toe fono ai le Kapeneta po o le aso Gafua po o le aso Lua i le toe lauiliuina o poloaiga o lo o faagasolo nei. Ia manatua foi o le vaiaso fou e fono ai foi le Palemene, ona e i ai ia tatou Tulafono o lo o faamoemoe e fia talanoa i le Palemene i le vaiaso fou. O le isi la lena vaega sa lotea nei aua le faamoemoe mo le fonotaga a le Palemene i le aso Lua. O le isi la mataupu sa tilotilo i ai le Kapeneta, ia, o mea na e faatoa manino i le vaiaso fou ma fai ai foi se faaiuga a le Kapeneta, a o le tulaga ia o lea e tatou te faatalitali i ni tala foi o le lalolagi pe na faapefea mai ia faataitaiga ia na fai e Peretania i le aso ananafi. Lea sa faaaoga ai i se tulaga faataitai pe o aoga ia latou vailaau ia ua maua nei. Ae o lea e fai mai ia scientist i le tulaga masani e fai foi sina umi e o tau siaki ia ma toe siaki ma toe siaki ia ni fualaau po o ni vailaau ua gaosi. Afai loa ua faamaonia, ia o lona uiga la e amata mai i ina ona amata loa lea ona fausia. Ia ona faatoa amata loa lea ona faaaoga faalauaitele. A fua la agai i tua i isi foi vailaau na pisi ai le lalolagi, e sailia e 4 tausaga ea lau tau maua atu. Faatoa maua se fofo o se vailaau e pe ai le flu lea ua faigofie nei. Lea sa tupu ae i le 1918, manatua foi o le vaitaimi lea o le taua. taua muamua. E pei la o le tasi lena mea na vave uma ai le taua. O le o le oti tagata o tagata i le i le flu, ae le o le taua. O le la la pei ua tupu ae ai le manatu i na foi taimi e tatau loa ona faauma le taua i le 1918, 1919 ona ua ua le oti tagata i pulu ia fikafika i pulufaga ua maliliu i le I le flu. Faiga le flu. Ia nei la, ia pei lava le mea fua le tape o le o le flu i le Panadol. Ia na aso e fai si umi o sue ma faataitai ona faatoa maua ai lea. E faapena foi i le Ebola ma le HIV. E fai foi sina umi o tau saili ia ni vailaau e fofo ai. Ia lea la foi ua o faagasolo ai lava faapea le HIV ma le ma le Ebola. Ia ae mapuga ae lea mea pei e foli mea lea taatia mai nei pe tai 100 lava tausaga Ma sau le faamai. Ma oso mai le lea faamai. Seivagana la le taimi lenei le oso mai le Ebola oso mai le HIV. Le HIV oso mai ma le pei o fai si puku. Pei o fai si puku. Pei o tau sosoo mai. Ioe, ua le iloa po o le a le uiga o nei mea. A o le tulaga lena tatou faatalia tala soifua le vaiaso fou maua le ia se malologa lelei. Uma le Sapati, ia toe oso mai, a usu mai le Aso Gafua. A o ta talanoa loa, ia, pei lava e toatele tagata e le i faalogologo i polokalame. Ua le toe tala ane le maketi i Aso Sa. I Aso Sa. Ia o nei lava la e tatau loa i ona alu lama, a, ma tumutumu mai e faatau i'a i le aso a taeao. Aua o mea uma lea sa fai i le taeao o le Aso Sa, ia ona o le le masani lava e mafai lava ona fai uma i le aso, i le Aso Toonai. Ia aua sa ou usu atu foi i Aso Toonai i i, ae le i i ai le tapu lea. Ia ou te alu atu, gaogao i i lava le fale i'a. E le la se mea gaogao i i ai i le Aso Toonai, a, Ae tumu le Aso Ae tumu le Aso Sa. O le tumu lena e mafai ona faasee seesee teisi mai i luma, a, e faalaolao le Aso Sa mo sauniga lotu i le fale i le TV, a. Malo, malo faafetai saunoa i lau Afioga. O lea ua e saunoa ma taua o le vaiaso fou le toe tauaofia ai le Palemene. Lea foi, ae o lea o lo o taatia ia Tulafono Tau Faaofi po o pili foi ia e tolu. E mafai ona e toe saunoa lau Afioga i le tulaga lea foi sa fesiligia ai ananafi i le tali mai a le Sosaiete a Loia e tusa ai o Tulafono Tau Faaofi nei? O le mea lea ua tupu, o le matua sese atoa o le auala lea, lea ua uia, lea ua poloketi le auala. A o le tulaga ia o ala o mea, e ave i o i le Komiti o Tulafono. Ae le o le ave i o i Tulafono ae aumai faasalalau faapea, faalauaitele. O i ua matua sasi ai le faautautaga tatau. Ua ave e faatalanoa faalauaitele, ae le o ni mea e faatalanoaina faalauaitele. O mea talanoa i o i le Komiti. O lona uiga la, pei ua polokiki le auala ua fai ai. Ae e faalauaitele loa, e tatau la ona ou tali. I le mea o le auala lea ua, e le o se auala lea e faatino ai mea faapea. E ave ia latou talosaga i o, ia ona o loa lea e faafeagai ma Taitaifono ma sui o le Komiti, ona ave lea i ai o latou atugaluga. E ave foi la fesili, e i ai foi loia a le Malo, e i ai foi ma polofesa ia o le Maota, o faipule, lea e i ai i o i o. Aua le vaai maualalo i faipule, o faipule o sui o le atunuu. Ia ona o atu loa lea e ave i ai a latou atugaluga, o le auala lena mea. Toeitiiti atoa le vaiaso o ia te au le kopi o le faasea foi po o finagalo faaalia o faamasino. A, ia, la e ave i o i le Taitaifono o le Komiti, le Komiti o Tulafono. Ia ona ou faapea lea o la e lelei, ia la ua ui lava lau mea. A, a ua ou te i le nofo loa ma faasalalau mai i le pepa, e tatau la ona ou tali. E faafilemu ai i le taimi lenei le mataupu ua laga, se i faatali ai le soalaupulega a sui usufono o le Maota. Ia lea la ua faatalanoa faalauaitele, a o la e le i talanoa le O la e le i talanoa le Komiti na tofia, o ala ia o le Tulafono. A, a ua le Tulafonoa le mea lea ua fai. E pei ua, o le mea la lena e pei, o le mea lea o le oso popa. A, ua oso faapopa le, ia manatu lea na aumai. A o lau tali ia, na pau lava le mea o faamalamalama, a, ina ia malamalama ai, leaga o lea ua fesilisili tagata po o le a le tulaga lea ua faasalalau mai ai, e le o se mea e masani ai, a. A o lea la ua auala mai, o le auala lea o le polokiki, o mea na a le Palemene e fai. They are politicians, a. Ae ua soli le vatapuia, a. Ma mea o le, le a le igoa o le mea? O le le lava o le onosai ma le faautauta, a. Ua faasalalau faalauaitele ai. A o mea ia e, o la e i ai le auala e talatalanoa ai latou in closed doors, a. E i ai la le taimi e sau ai loa i fafo, faatoa faalauaitele ai loa lea. O ala na o mea. Ou te manatua i le nofoaiga a Tofilau, a o lea i totonu o le Kapeneta, ona aumai foi lea o le mataupu avatu e le Malo pasia e le Palemene, o le a faatu se Tulafono e aloaia ai le pulega mamalu a alii ma faipule. O se le asa le la aso i le anoano o tusitusiga a loia i le nusipepa. A mea ia ae tusi faapalagi. E oo foi la i mea ia e ave, e faapalagi foi. Sa tatau ona faa-Samoa. O le uiga la lea o lea e ave i o faapalagi, o lea e mafaufau faapalagi ia loia ia a Samoa. O lea e mafaufau faapalagi. O le mea lea e fai atu ai le Malo, mafaufau faa-Samoa. Ma tusi a latou paupau i le gagana Samoa. Afai la e alu atu i o e le malamalama ai ia, ia o ai la e faitio? O ai la e faitioina? Faitioina lava latou i le le fia Samoa. A o Samoa. E le gata o Samoa, afai lava o le tetele o suafa la e i ai, o le matua tetele o suafa, ae matua ele saofai i totonu o fonoanuu, e le iloa faa-Samoa, a ua to i ai e aiga le faaaloalo. Ia ona omai loa lea feoai solo ma suafa, ae matua le malamalama, le iloa tusi se tusi faa-Samoa e faaupu ai o latou manatu. Afai la e le iloa faaupu o latou manatu, o lona uiga e le o ni Samoa. E le mafai lava la ona malamalama, le malamalama i upu ia e avatu. A o le mea lena ou te matua fautuaina latou uma nei, po o le a le tele o lau faailoga, toe tuu mai ia te oe e le aiga le faaaloalo e te matai, alu e saofai i tua i le fono a nuu ma faalogologo lelei ma aoao mai toeaiina o le atunuu. Malamalama lelei ma matau upu ma silasila i le auala e fai ai tonu a le nuu. O le uiga lena o mea. ma faataua ia latou le agaga o toeaiina i le atinae e tatau ona atinae ai le nuu, le nofo lelei o faletua ma tausi, ia ma le tausiga o le feagaiga taulagi a le nuu. Ae le faapea a tupu le faalavelave avatu tapa mai avatu lau $20 ona e faapea ai lava la e lelei. E le o lelei, e tatau ona o e lelei i tua, tilotilo i le soifua o lo o soifua mai ai o tatou tagata. Ma o i uta e matamata i tuaoi o fanua, ma iloa ai le auala la e galueaiina ai fanua, ma iloa le auala e faatulaga ai tuaoi, ma le soona pisapisa o sola, ae le malamalama i le faataatiaga o tuaoi o fanua, ma le auala o la e galue ai fanua, ma le auala o la e galulue ai, ma toto ia talo ma toto fai, ma toto manioka ma toto ia ufi. Ia, o mea uma na e tatau ona tilotilo i ai, ma iloa ai le faigata o le mea lea e ola mai ai tatou i tua. O le faigata. O le ala foi la lena e ala ai ona matua maaki ia le tulaga o le faataua o measina a Samoa. O le, e le mafai lava la ona e malamalama pe a na o lou nofonofo lava ma tusitusi au mea faa-Peretania, ma e matamata i le TV i le gagana Peretania, ae e te le alu i tua e, Alu i tua i le nuu. Alu i tua i le nuu e te malamalama ai. A paki le ava faalogologo pe po o le a le tulaga o lau igoa a o le a le mafuaaga. O le a le mea ua inu ai isi i le ipu ae inu isi i le ava. So mea uma ia e tatau ona faafogafoga i ai. O a faalupega o le nuu, o ai e matai e faia tonu. O ai e togisala, o ai e vaesala, o ai e tuvaoina le fono. Ia, o mea na e a foi, e tatau ona e fai. Ae e a foi ou te manatu, o lea e le i oo i le taimi e valaau mai ai ma o atu e ave ia latou mataupu, a o lea ua pisa. Ae ou te le iloa po o le a le mea ua pisa ai. O ia nofonofo ma faasalalau latou paupau ona toe pisa lea pe a tali atu le Malo. Aua e le tatau ona tupu i i le mea lea. O mea o le tafatolu lea e galulue faatasi i le a foi, i le feavatai. A le tulaga lena. O vaai mai o pisa i o i le Fofoga Fetalai ma le ma faipule ma le Palemene. Ai ese au, ese le Kapeneta, ese le aufaigaluega. A le matou na pitolaau. O pisa la i o, ke la pisa i o. Aua foi la e nofo lelei. Nofo lelei lava i le va tapuia, fai lava le galuega a le tagata ia. Ae o lea e i ai auala o mea. Afai foi la e toai mai le atunuu, o i e ta le 7 i le afiafi, o la e omai lava tagata. Ae o le tele o mea ia e omai ai, o le faasea, fia malamalama i tulaga o latou mataupu, solitulafono ma mataupu tau fanua ma suafa. A o atu i o i loia ia, ae muamua tau ane 30,000 e totogi pe 20,000. A o tupe ia na aoga ai, o tupe a le Malo. O le tulaga la lena, a o lou alofa o le tele o loia ou te faalo i ai. Ae o le tele lava o loia o au uo. Faapena foi le sui Faamasino Sili, o lau uo. O au foi lea na ave i fafo e fai le campaign ina ia i ai i totonu o le Komiti lea e i ai nei. A lea na e saunoa foi lau O le vaega uma la, faamasino uma la, o ou aiga isi. O au, ioe, ma te masani lelei. Sa le tatau lava ona tupu ia mea. Lea na e saunoa i le aso ananafi o lo o vaeluaina foi latou o loia, e le o o isi loia la e lagolago i Tulafono nei. Ioe, o mea na e, aua e, a foi, e manatua e, e le mafai ona ona io uma tagata i se mea. A, e i ai foi le aiatatau a latou e a foi, faaalia o latou taofi. A o le tulaga la lea o le, lea ou te faapea atu o le a afaina ai le rule of law. O le a le rule of law? O le a le uiga o lena upu? Tulafono. O lona uiga o le amanaia ma le aloaia o Tulafono ma aga faatemokarasi. Ae talanoa loa i le rule of law, ona e talanoa lea muamua o le tapuaiga saoloto a le tagata. O taofi e le Malo lena mea? E leai. La e sosolo lava i luga o le rule of law. A. Lua, a soli Tulafono o fai ma moliaga, o taofi e le Malo ni soli Tulafono? E leai. Tasi lena vaega a e define ai le rule of law. O le mea lea o le a soli Tulafono loa le tagata, molia loa. Lea faatoa foi mai nei lava leoleo. Na oo foi i tua e arrest mai ia isi vaega lena ua feoai ma fana ma faafefe ia tagata. O le au toto marijuana. E le faapea la, ana faapea la e le o leoleo aumai, ia e le o se rule of law la lea e ola ai le atunuu lenei. Tasi lena mea faavalevalea, pei e foliga mai e afaina foi e leai se rule of law. Ia o le vaega tolu, vaega tetele lava ia e faamasino ai le atunuu, o le saolotoga tapuaiga. E le o taofia le saolotoga o tapuaiga, 38 ekalesia ia lea ou te manatua lea e i ai nei. E le o taofia. Sa i ai le aveai malosi lava mai le fono a Ekalesia, se taofia ia Ekalesia ua lava. Ia lea la na faatu ai e le Malo, e au ma lau Kapeneta le Komisi se i o e suesue le tulaga lea. Pe tatau ona faaaoga loa le mea leaga o le a aafia ai le aiatatau a tagata i mea ia o saolotoga. Ia, na i ai la i totonu i sui o le Fono a Ekalesia, toeitiiti 3 tausaga o faagasolo le latou komisi lena suesue. Ae aumai le a foi le latou lipoti, faatumau pea le tulaga lea e i ai nei. That's the rule of law. A mea tetele na e faamasino ai ia, faamasino ai ia ia mo mea o le atunuu o la e ola i luga o le Tulafono. E le o taofia foi, e le faapea o avatu ni uo a le Malo, la e pule lava le komisi e faia filifiliga i le filifiliga saoloto o faamasino i tai. E le o pule atu e matou. Ia ua vaai la i ai i le vaivai tele o loia e taua mai ua leai se rule of law. E talanoa i le rule of law, ae le malamalama. A o loia, a o loia mea. A le a talanoa loa i rule, o mea tetele ia rule of law, aiatatau tapuaiga. Aiatatau e puipui ai oe e le Tulafono, lona uiga faamasinoga, aiatatau filifili ai ia saoloto ia i auala talafeagai mo mea o talafeagai, ia faamasino. E le o aia atu i ai le Malo ma faiga o moliaga e tatau ona fai pe a solitulafono. Ia ma le tulaga o tatou faiga palota ia sao ma amiotonu. O lea foi la e ala ai ona fai komisi suesue pe a uma a tatou faiga palota, ina ia saili po o le a ni togafiti na fai, taofi, aua taofi loa e teuteu ai le Tulafono. E i ai foi la Tulafono ia e talanoa nei i le teuteuga o faiga palota. Mea na e igoa o le rule of law. O au la e le malamalama po o le a le mea e talanoa ai loa ia isi loia ia i le afaina o le rule of law. A o mea uma lava lea tatou te faatino ai a tatou galuega faale-faamasinoga. O lea foi e matua manino lelei ia le mea na tupu i le isi foi tausaga na sue ai foi e le isi CEO ia le Malo, su ma le Palemene. Su le Malo, su ma le Palemene, tausaga 1997. Ia, ae faavae i luga faapea ua solitulafono le Palemene, solitulafono le Malo. Ave i luga o le Faamasinoga Maualuga, toe alu lava le tamalii lea toe momoli i le Faamasinoga o Apili, talosaga, faaiuga faaiu. A o le a la le mea lea na sau? O le Fono Aoao Faitulafono, o sui ia o le atunuu atoa, la e i ai le malosi e latou te pasia ai Tulafono. E leai la se mea faapea ua soli e le Palemene se Tulafono. O la lava e fai le latou tiute e tusa ai ma le latou matafaioi o le pasia o Tulafono. Ona aumai loa lea o Tulafono na, fai ai galuega a Faamasino, faapea foi ma loia. O mo mea o Tulafono e pasi mai o i le Palemene. Tulafono na e galulue ai ia Faamasino i le latou faaiuga, faapea foi ma loia. O le tulaga la lena, matua manino lava le, o i i le Fono Faitulafono, o le latou lava lea tiute ma le Malo o le vaai o faiga faavae lelei mo le puipuia o le atunuu ina ia ola i luga o le Tulafono. Ona faaupu loa lea e loia, faaupu loa lea e loia a le Malo, o le tiute lea o le Malo ma le Palemene. Ona avatu loa lea, a pasi loa, ona avatu loa lea e faagaoioi loa e latou. Fai ai latou galuega. O le galuega la lena a loia e fai. Ae a oo la ina fai Tulafono, e talo uma lava, lea e faalogologo lava i le fono, a uma ona sausaunoa ia sui usufono, pe i ai foi ni a latou fautuaga e toe se vaega e toe teuteu, ona see loa lea i le Komiti Tulafono a le Palemene. E valaau le atunuu atoa, valaau po o ai, Lafai, o Pai, o Seve, o ai, e o atu i tai e faaali o latou taofi. Ia tele lava taofi aoga e avatu foi toe teuteu ai le Tulafono. O le tulaga la lena o lea e i ai nei. Lea ua avatu le ia finagalo o Faamasino, ia lea foi ua, ou te le iloa po ua ave i tai i le Komiti. O le mea la lena o lea e i ai nei. E pau lava le mea pei ua vevesi ai, o lea ua faasalalau latou, a o lea e le i oo i totonu o le, e le i fono le, ia le tatou Komiti. O le mea la ua tupu, ua polokiki i, polokiki o, ae sa le tatau ona polokiki o le aufaipolokiki o sui usufono o le Palemene. O le ala la lena o lea e a foi ou te taumafai ai, tau ina avatu se tali foi lele e faanofo filemu ai, leaga e le i vaai i ai le, ia le, ia o i le, i le Komiti. Ae pei ou te vaai atu, ua i ai se manatu o nisi, ua matou laa atu i o i le matafaioi a Faamasino, E le o laa atu nisi o i le matafaioi e faamasino. Pau lava le mea lea e malosi ai le fautuaga, sole se vavevave tou faaiuga. O le la le uiga o le mea lena. O le uiga o matou alai atu i o, o matou o sui o le atunuu. O lea tuualalo atu i faamasino, se i vavevave ia tou. O lea ua oti isi tagata lenei e le i aumaia isi iuga o faamasinoga. O lea ou te talanoa atu e le gata o le faamasinoga o measina a le atunuu, a o faamasinoga foi o soligatulafono. Soligatulafono. A o le eseesega la mea ia e lua, faigofie a soli atu Tulafono, sala. A o i la e mataupu ia o measina a le atunuu, e sasi loa i i le faaiuga. Ua aafia uma ia gafa o le aiga. E le gata o matai ia e nonofo mai totonu o le aiga, a ua aafia uma o latou gafa la i Niu Sila, la i Ausetalia, la i o i Peretania, la i i Amerika, la i Tutuila. Ia o se mea leaga la lena mea. Ae pei a avatu le mataupu lea e fai mai ua matou a foi alai. Matou ia o loi. O ai alai? O matou o sui o le atunuu lea tagi mai, o ai a o i ai? O lea o mai i o latou sui ia i le Palemene. Ia o mo mea o o le mea foi le le oso vale. Ae le faitau lelei i le mea a latou e tatau ona fai. Ae a i ai la ni a latou faasea, o tai ave i ai. A o le avatu o le o le a foi o le mea e tau faamalamalama ai ma tau talitali atu, o ia ka vai atu, o ka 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 a. A o le a la le mea na tou nofo ai ma faasalalau e le i oo i le taimi e talanoa ai. Aua o le tatou atunuu lenei a le talia faapea e sao lelei lava la. A. Ai o i ai ni mea piopio o fai. A o lau fautuaga la i faamasino uma ma loia, a oo i le lumanai, a i ai ni toe faasalalau, aua e fai lava i fonotaga uma, a fai faasalalau, Tulafono, o lea Tulafono, o lea Tulafono. Ia e leai lava ni mea faapea e fai. E o lava i luga o le ala o mea. A o le tagata lava ia e lagona o lea e i ai ana faasea, e o i tai i le, e o i tai i le Komiti talanoa ai. A o le mea lea, ua tea i au ua faasalalau mai, ae le masani ai. Ma o i e iloa ai le vatapuia, le vatapuia o faamasino, latou te iloa lelei o mea ia e paia e lote i totonu o Komiti i le avatu aumai. Ae le o le nofo ma faatalanoa faalauaitele i le toatele e le malamalama i mea ia. O le ala lena na ala ai ona ou tali. A o lea la pe ou te tali atu, oe, ae pe la tau ina faasiuga tuai au. Pe foliga mai e tau lava tapuni o lou gutu, aua ou te tali atu. E fai lava latou ae aua ne i ou tali atu. Malo. E, a lea foi la ua fai lau, lau, lau mea lea. Lau mask. Lau mask. Foi lele. Hau ka punipuni ai lou gutu. Ma lou tali soo atu ma ita ai tagata. Malo. Ia, ae o le mea faapea, e a foi, ou te faamagalo uma i ai. Leaga o tagata aoaoina, ae o lea foi e aoaoina tatou faamagalo latou te le o iloa le mea la te faia. Ia, a volo atu nei fo ma fekau ma se faamasino, ia na o le sii lava o lima. Uma foi sia mea. Malo faafetai saunoa i lau Afioga ua manino lea vaega. O le a la se finagalo o lau Afioga i se manatu foi o se tasi o Faamasino O ai? Lautalatoa Justice Slicer? O se toeaina na, o la ua, ua, ua mafai soo igoa matai. Ia, lea ua faasuafa matai i Samoa nei. I fea? Ou te iloa mautinoa po o fea le nuu. Ae. A o lea e faaalia lou... O lau uo, o lau uo lelei ia. Na ma fetaui ma Schleicher ina faatoa uma ia le tsunami. O lea la na ou alu atu ou te fia vaai i le auala lea ua fai atu i le nuu o Saleapaga. A. Matua foi matou nuu e omai tagata lakapi. O lea la, o lea la e, o le nuu la lea e 49 tagata na maliliu. A o lea la ua fai foi le iuga a le Malo o le a faaoso loa le auala i uta. E alu atu lava i uta o Saleapaga e alu i o i Aleipata, a ia aua ne i toe oso i tai, aua o le tsunami lea na lavevea ai isi na o atu i taavale. A. Ia lena la o lea ou te sau, o lea ou te alu atu ou te tilotilo i le faiga o le auala. A o lea la ae tu loa le van, a, lea la ou te vaai mai, o loko ai la si koe auiki lea. Taimi la lena ou te le iloa o Schleicher lea. A, pei lava e le i leva ona taunuu mai nei si toeaina. Ae kiki mai loa le polo a le tamaitiiti taalo lelei lava i ina i Saleapaga, mo lakapi. E matua lelei lava le taalo i tua, i taaloga ia faa-tua, a e taalo e te alu, e te alu i mea e tolu. A na kiki mai lava le polo, pue atu e Schleicher, pasi mai le polo ia te au aua e le mamao lava. Ou pue atu ae pasi atu ia Schleicher. Oso loa ma Schleicher foi lele pei o lea e tau tau mai ia te au. O ia o le tagata e saosaoa. A na oso lava sesee i pakatu loa i lalo. A pakatu lava o se valekula, talofa. Who are you? E Malcolm. O au Schleicher lea te sau e, a. O i ina na ou iloa ai, e sasape vae o si koe. E a foi, e faalepaleni. A. Lona uiga la o le taimi uma lava lea na i ai, e faale stable tele. O le a la le tala a Schleicher? Aua ou te le i faitau ia. O lana, o lona manatu sa faaali i luga o le Samoa Observer. E. Ia, ae o le vaega lona manatu lea e faapea pe foliga mai o le toe teuteuga o le o le Tulafono lea, e foliga mai ua o le a faaleaogaina po ua ua olegia ai foi se faaupuga faa-Samoa, ia tuaa ua mavae atu. E lea la la ou fai atu, oh, letiola, aua e le o se Samoa. O le a faapefea la ona olegia e te le i faitau i mo mea o le faaaliga o le taofi. A, e le o se olegia, o le a faapefea ona sau o ia o le e le o se Samoa, ae talanoa i mea faa-Samoa. A, talofa se isi toeaina. O le vaiaso atu, nai vaiaso atu ia pe tolu pe a, na ou matamata ai i le i le faaleaogaina e le Faamasinoga Maualuga a Ausetalia o le isi iuga matuia na fai, na tuuaia ai le Katinale. Le Katinale lea ua soo le lalolagi o alu ai, e faaleagaga o le Katinale. Ona molia lea e le Katinale i luga i le Faamasinoga Maualuga le le faamaoni o le iuga, ona ua le faaaogaina ia molimau na avatu, ae tasi lava le molimau na faaaoga. Ua talitonu i ai le vaega lea, ae sa tatau ona faaaoga uma le tele o molimau a e taunuu ai i se faaiuga e amiotonu. Ia lea la ua matua mataga lenei Katinale, a o lea ua sau le faaiuga a le i tuuaiga matuia, ae sau le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga o le matua sese o le iuga na fai. Ia la na ou fai, o le a sau e pisa mai ia tatou, ia tatou faamasinoga. Ae se i alu ia latou foi faamasinoga la le piopio na fai. E te le talia la se manatu e le mea muamua, e le o se Samoa. Lua, e le malamalama i tou ma agaifanua a Samoa. A mea lona tolu, ou te matua ofo i le tagata na alu aumai. Aumai ni ona manatu e faapalapala ai le latou nusipepa. Ia, o le tulaga la lena, talofa i si toeaina. Ou te alofa i si toeaina. Ua faavalea atu lava i lenei nusipepa ma sau e a foi, e faaali ona manatu. O le vaivai sa le iloa, ae lea ua atili ona iloa e le toatele. Talu ai le le mafaufau pe sao lana mea lea e sau e fai. Ae le alu ia e ave sina fautuaga i latou faamasinoga, sole, faasaosao tou faamasinoga na e ua ula mai le lalolagi atoa. Le lalolagi atoa i le faaletonu o faamasino Ausetalia na faia le mea lea. Ia, o le faamasinoga, faamasino Ausetalia, pei foi o lona ia faamasino. A le mea la lena e sao ai ia afioga foi le tatou alii. E vaai lava e te le i alu e eueu le pau lena e le maka o le esi. Se taga e eu ese muamua le ogalaau na e faalava i lou maka. Ia le mea la lena a lau tali atu, a se uo lelei lava. Talofa i si toeaina. A tou feiloai, momoli atu ai ou alofaaga. Ou te alofa atu lava. La ma te, ou te iloa lava le ona faasapesape i ma taaloga lakapi lea na fai uta a Salepaga. E iloa pe te ulu atu ai fetau i se isi vaega o le atunuu. Malo faafetai saunoa lau Afioga. O le vaega mulimuli, aua lea sa faia la outou fonotaga i le Kapeneta i le aso, o le a se tulaga o i ai se fuafuaga mo le faamanatuina o le tatou Tutoatasi i lenei tausaga? O au faapea o le a toe muga mai foi i le tapuni o le maketi i le Aso Sa. A le aoga la le mataupu lea, leaga ua faalogo ai tagata e le i faalogologo. A o le mea ia e tatau lava ona tatī mai laau i le 2AP. E se vaai a toe laumamao ae tatī mai lava latou. E fia iloa po o a mea ia e fai nei, e fuafua mai ai foi a latou fuafuaga, aua foi o i nei e omai ai faatoa mafai ona o i fafo. A omai foi ia tagata toelau e omai i inei faatoa o i toelau. Ia, a o le tulaga la lena, mo le maketi lava ia. Ia o nei lava e tatau ona fagota ai ma lau mai taeao. Aso mulimuli taeao. Ioe. Aua o le Aso Sa ia e tatau o lea ua ua tapuni, tapuni ia ia le ia faleia. Kākā mai loa lea i lau mataupu. Se i tago la e toe faaupu faafaigofie mai lau mataupu, matua faigata tele. O le a foi lau mataupu lea e fai mai? Lau mataupu mulimuli. O lea na ou fesili atu i lau Afioga pe ua i ai se fuafuaga a la outou Kapeneta ma i le faamanatuina o le tatou Tutoatasi, aua o lea tatou te i ai i le vaitau faigata o le faamai o le Koviti-19. Ia, e mea la la na ou fai atu e toe faaupu lelei mai. Aua e le i faia se iuga. Se i ou tali atu i le aso Gafua. Ia, ae ua uma au mataupu. Ia, ua maea atu ai au mataupu lau Afioga, se i vagana ai se isi vaega o e fia saunoa ai. Leai, e momoli atu le faamalo ia te outou ma le tou galuega. Pau lava si mea sia e tatau ona ou talanoa atu ai, ua tou vaai i le afitusi foi lea i le tama, le ata o le tama, tama uli, lea e amo le tauluapopo. Ua ou le lava o tilotilo atu i le tou afitusi ia tapue ai ia tatou talanoaga. E i ai tou mea lapopoa o i ai pe o afitusi lava ia tapue ai tou tatou talanoaga. Maua ai o mea e maua i si vaega lea lau Afioga. Na o, na o mea pueata pe ni afitusi. O le lelei la o le mea lea, tatou faatalitali, lelei pe toeitiiti lava taunuu mai se meaalofa a se isi e ava i le Koviti. A, tagata ia e inoino i lua polokalame i le mataga o ata ia e alu atu, i le laitiiti o lua mea pue talanoaga ia e talanoa ai. O le mea e masani alii aua auala nei i fafo, a, e tomo age tagata ma mea o ma mea pueata e amo. Tai toalua tagata e amoa se mea pueata se tasi. A o lea e lua e tou te omai lava ma fitifiti mai le tou afitusi ia e tapue atu. Matua paoa tele mea ia. E ua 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 ou manatu ai le ata o le matau. O le matau ma le maunu la e pipii ai. Alu ane lava lea o le malauli, a, si tamai malauli ia. O le alu ane u, ae tilotilo atu i le matau ma le maunu, o i ina na inoino ai le malauli ma faapea mai, oh, another one from Hong Kong. A. Ia, manuia le tatou talanoaga i lenei aso. Malo faafetai saunoa i lau Afioga. O lena ua faafofoga le tatou atunuu, ia o le tatou polokalame tulituliloa ma le Taitai o le Malo, faamalamalama le tele o nisi o mataupu a o tatou i ai i lenei vaitau faigata. Soifua.